Lu punya mata nggak sih kalau jalan, ah? Wadah tuh, bro. Kita ngejar yang kecil juga apes nih. Iya. Lu berdua malah bacot lagi. Hah, lu lihat nih, tangan gua nih sampai berdarah begini nih. Gua nggak mau tahu ya. Lu berdua harus ganti rugi. Ini namanya Lu apa-apaan? Ini saja belum udah teriak, Nora lu. Linda tarik lu terus sampai sukses. Aduh. Maaf, lagi ngapa sih lu tiba-tiba berhenti? Aduh, kok masih mending ya ditolongin sama cucunya. Emang kok nggak ngeliat? Tuh, ada sepeda sama ini nih otopet yang ngalangin kita. Itu pengendaranya kemana? Itu. Ah. Dia nyanyi. Udah, jalan lagi yuk. Jalan. Eh sini, lu gua kasih tahu ya. Tadi gini, gue ini keluar. Aduh, Kong, udah deh. Ini tinggal kita berdua ya. Aku mau ngejar gendut dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakai ngomong gendut kayak badannya dia kurus aja. Cedeng, dedeng. Aduh, aduh, sakit. Aduh, pakai nyungsep segala lagi. Minggir pintu, lu ngalangin aja. Gimana ini? Main-main rupanya dia. Baik. Kira-kira dong. Ayo, Mak. Kayaknya aku kenal sama bocah dua itu. Hah? Bos. Aduh, ini, apa ini? Aduh, Aduh, saya surut. Bang, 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 bang. Ini punya anak buah otaknya lemot. Apa yang kulakukan? Ah, macam berang-berang sawah di kolong mobil. Ih, ih, ngeri kali ya. Gara-gara bocah itu, Bos. Di rumah itu. Bocah. Oh, bos, udah terakhir. Kuparno, Bos. Kuparno sama bocah-bocah itu, Bos. Kau ini. Sekarang kau kejar juga. Cepat. Joy. Berhenti dulu, berhenti dulu, berhenti. Berhenti ngapain? Op, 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 op. Ada apaan sih, Joy? Kayaknya kita lagi diikutin. Yang bener sih. Iya. Coba kita lihat ke belakang. Itu mereka. Bener kan? Kayaknya itu mah penjahat yang kemarin, Matt. Bener, Joy. Kita harus gimana nih, Joy? Ah, kita kecoh aja mereka. Kecoh gimana? Nih, gue ke arah kiri, lu ke arah kanan. Yaudah ya. Salam jamet. Aduh. Gimana nih, bro? Yang satu lari ke kanan, yang satu ke kiri. Mau mana ini yang mau dikejar, bro? King, sepertinya kita harus kejar yang kecil aja. Eh? Kalau kita kejar yang besar, pasti apes kita juga besar. That's right, my brother. Orang salah maning. Ini juga trauma. Kita let's go. Come on, let's go. Aduh, kenapa itu cangkir penyok masih ngejar gue? Ah, aduh, dia udah deket. Kabur. Bukan lo yang dikejar. Aduh. Hah, lu punya mata nggak sih kalau jalan, ah? Wadah tuh, bro. Kita ngejar yang kecil juga apes nih. Iya. Lu berdua malah bacot lagi. Hah, lu lihat nih, tangan gua nih sampai berdarah begini nih. Gua nggak mau tahu ya. Lu berdua harus ganti rugi. Ini namanya extra. Apaan tuh? Istilahnya basket. Aw, gelap. Kita kejar lagi. Cepetan. Ini pakai sepeda kabur dia. Ah, udah lumayan. Udah jauh dia. Ayo naik. Aduh. Sini kau. Lo. Jalan. Oh, alah. Ini malah tinggal. Alhamdulillah, untung gue selamat. Gimana dah tuh nasibnya si Joy? Woi, jangan lari lu bocah. Ah, kenapa? Waduh, kena orang. Oh. Jangan lari, Bu. Bu, jangan lari, Bu. Wah, Ibu. Kenapa kau lari si Ronggeng? Oh, Sumpah, apalagi kerjanya nih? Dia lagi rupanya. Oh, yang tadi. Rupanya kau ya? Menjijikan. Awas kau cebong anyut. Lari kemana kau? Kabur. Jangan deh. Woi. Ayo kita kabur yuk. Ayo udah, lama banget. Woi. Ah, jangan gua dong. Temen gua yang itu. Kita. Sini kau. Ah, sini. Ngapain sih ngejar gue? Gue janji. Jangan. Aduh, Met, kenapa cuman gua doang yang dikejar? Ah, Jangan ditinggal, Nyong. Aduh, Culun. Gara-gara. Aduh. Abang gimana sih? Abang kenapa nabrak Inyong, Bang? Turun dong. Aduh, gimana sih ini, Bang? Aduh. Aduh. Bahaya nih. Iya, Inyong lebih bahaya. Turun nih. Abang nabrak Inyong. Aduh, Culun. Berhenti, Bang. Mampus! Makan tuh lembur. Aduh, Biung. Aduh. Mama ge. Culun. Kasih atap limaku. Tunggu! Hei! Jalan kau! Mau lari kemana kau? Wow! Emang enak. Nah, kasihan deh. Lagi kerja aku ini. Ah, rupanya kau lu bocah itu. Dikit lagi, dikit. Sini. Nanti lo, ayo sini. Aduh. Untung tidak ada yang lihat. Coba kalau ada yang lihat, ih, malunya aku. Ah, kabur. Ayo, Mak. Cepet kali curut itu larinya. Eh, menghilang dia. Ay, Mak. Kayak mana nih? Ah, motor. Belum tahu dia. Tigor Manulang. Ah. Bang. Waduh. Iya. Eh, ngapain lu ketawa? Lu bikin gue sakit apa? Ya lu ngapain nyolek-nyolek gua? Siapa nyulik lu? Kalau lu nggak nyolek, gua kagak bakalan nengok. Yang nyulik lu itu bocah tuh. Udah, gua banyak kerjaan. Aduh. Ih. Eh. Gila. Eh, bocah sini kau. Aduh. Aduh. Sip. Bocah. Muka Joker. Kita hitung ya. 1, 2, 3. Oh. Mame, aduh. Anjing masih ngejar gue. Aduh, kan temen gue ada satu lagi. Bodoh amat. Makanya lu jangan kurang ajar sama gue. Gue mau lo lawan. Ya Allah ya Robi, Allahu Akbar. Aduh. Kenapa kamu ketawa? Muka lu lucu. Aduh. Kenapa sekarang apa saya pindah ke gua? Aduh. Met. Lu di mana sih, Met? Kalau gua lagi apa segini, nggak pernah berduaan sama lu. Kenapa kamu siram muka saya pakai cat itu? Kenapa muka lo ada di situ? Aduh, benar juga ya. Kenapa muka saya ada di sini? Aku kejar bocah itu, Bu. Bukan urusan gua. Sekarang lu pergi nggak dari sini? Kalau kagak, gua siram lu pakai cat lagi. Ayo, pergi lu. Kenapa gue ngetawain orang? Kan gue sendiri juga apes.